Mu dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni pano pa tiyankhuleni Ambuye mu programu imene yakusinkhasinkha mawu a Mulungu a tsiku la lero Lachitatu Mulungu wa 22 mu nyengo ya Pachaka. Mawu anthu oyamba akuchokera mkalata ya Paulo oyera kwa Akolose. Akolose mutu 1 ndi meya 1 mpaka 8. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mr. Elton Kagwa kuchokera ku St. Gabriel Church, St. Kizito Parish, Chigoneka, mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mawu amuthenga wabwino ndi monga adalembera Luka woyera, Luka mutu wa 4 ndi meya 38 kulekera 44. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Luke Anatole Welemu achipani cha Komboni Missionaries kuchokera ku St. John the Baptist Parish, Lilongwe, mu Archdiocese ya Blantyre. Tiyeni tipempherere limodzi. Mawu oyamba. Mawu kalata ya Paulo oyera kwa Akolose mutu 1 kuyambira ndi meya 1 kulekeza 8. Ndine Paulo, mtumiki wa Khristu Yesu mwakufuna kwa Mulungu, ndili limodzi ndi Timoteyo. Tikulembera inu osankhidwa ndi Mulungu okhala ku Kolose, abale athu okhulupirika mwa Khristu. Mulungu Atate athu akukomereni mtima ndi kukupatsani mtendere. Tikamakupemphererani nthawi zonse timathokoza Mulungu Atate a Ambuye athu Yesu Khristu. Timathokoza chifukwa tamva kuti mumakhulupirira Khristu Yesu, ndiponso kuti mumakonda anthu onse a Mulungu. Bwero la zonsezi ndi chiyembekezo chimene muli nacho chodzalandira zimene Mulungu akukusungirani kumwamba. Mudamva za zimenezi pamene mawu oona adakufikirani poyamba paja. Mawu oonawo ndi uthenga wabwinowu ukubala zipatso ndi kufalikira pa dziko lonse lapansi, monga momwe wachitiranso pakati panu kuyambira tsiku limene mudamva ndi kumvetsa za kukoma mtima kwa Mulungu. Mudaphunzira zimenezi kwa Epafra, mtumiki mnzathu wokondedwa. Iye uja akugwirira ntchito Khristu mokhulupirika m'malo mwathu. Ndiye amene adatidziwitsa za chikondi chomwe Mzimu Woyera adayika mwa inu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu amuthenga wabwino monga adalembera Luka woyera. Luka mutu wa 4 ndi meya 38 kulekera 44. Pa nthawi yomweyo Yesu adanyamuka nachoka ku nyumba ya mapemphero kuja nakalowa nyumba ya Simoni. Apongozi a Simoni ankadwala malungo akulu, ndipo anthu adapempha Yesu kuti achitepo kanthu. Yesu adaweramira pa iye nazazira malungowo, ndipo malungo aja adatha. Pomwepo amayi aja adadzuka nayamba kukonzera anthu chakudya. Dzuwa likulowa, anthu onse amene anali ndi anzawo odwala nthenda zosiyanasiyana adabwera nawo kwa Yesu. Iye adasanjika manja pa odwala aliyense nawachiritsa onse. Nayonso mizimu yoyipa inkatuluka mwa anthu ambiri ikufuula nkumanena kuti, inu ndi Mwana wa Mulungu. Koma iye adayidzudzula osayilola kuti ilankhule chifukwa idadziwa kuti analidi mpulumutsi wolonjezedwa uja. Kutacha Yesu adachoka ku Kapernao kuja napita kumalo kosapitapita anthu. Makamu a anthu adayamba kumfunafuna, ndipo atampeza adayesa kumletsa kuti asawasiye. Koma iye adawuza kuti ndiyenera kukalalika uthenga wabwino wonena za ufumu wa Mulungu ku midzi inanso, pakuti ndizo zimene Mulungu adanditumira. Motero iye ankalalika nyumba za mapemphero za ku Yudeya. Umenewu ndi uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anga okondeka mwa Ambuye,
lero tikumva mawu kuti nthawi imene Ambuye Yesu adachoka ku nyumba ya mapemphero kuja adakalowa mnyumba ya Simoni. Apongozi a Simoni ankadwala malungo akulu, ndipo anthu adapempha Yesu kuti achitepo kanthu. Pamene apongozi ake a Simoni ankadwala malungo akulu, anthu adapempha Ambuye Yesu kuti mukuyenera kuchitapo kanthu. Pamenepa pali zinthu ziwiri. Poyamba, odwala yekha sakuuza Ambuye Yesu kuti Ambuye ndikudwala muchitepo kanthu. Zikutengera kufuna bwino kwa anthu ena, zikutengera chikondi cha anthu ena kuti Ambuye Yesu adziwe komanso achitepo kanthu. Kodi funso nkumati, ndichita bwanji kanthu ngati ndisakudziwa za vuto lako? Ndikuthandiza bwanji ngati ndisakudziwa za vuto lako? Apa tizikusonyeza kuti poyamba apongozi a Simoni Petro adadziwitsa anzawo za vuto limene adali nalo. Ndi pamene anzawo sopano mokhudzidwa adapempha Ambuye Yesu kuti Ambuye mzimayiyu mukhudzeni, Ambuye mzimayiyu nyengo zake ziyeretseni, Ambuye mzimayiyu matenda ake inde muchititseni ayalule mphasa. Ndipo Ambuye Yesu sadakane, sadanene kuti aneneka, andiuzeka. Ayi, Ambuye Yesu akumuuza mzimayi uja kuti iweyo wachira. Abale anga okondeka mwa Ambuye, aliyense amene akumvetsera mawuwa ndi yense amene sakumvetsera mawuwa ali ndi vuto ndithu pa moyo wake. Koma kodi ifeyo tikufanana ndi apongozi a Simoni Petro amene adawuza anthu ena kuti ndili ndi vuto? Gawo loyamba la mawu lero ndi limeneli kuti timakhala anthu omasuka bwanji kuwauzako ena za mavuto athu. Pachichewa pali mwambi wakuti mbewa ya manyazi idafera kuuna. Mbewa ya manyazi idafera kuuna kutanthauza kuti malo moti ituluke, ithawe, idangokhala konkuja mpaka imfa idabwera. Ifeyo ngati tili ndi mavuto osiyanasiyana, inde sitingauze dziko lonse lapansi, sitingauze onse akuntchito kwathu, sitingauze onse apasukulu pathu kapena onse ambanja mwathu, koma azipezekako ngakhale munthu mmodzi amene tingammasukire, amene tingamkhulupirire, amene tingamdalire kuti iwe, ine ndili ndi vuto lakuti, ine ndimadwala matenda akuti, ine ndili pa ngongole yakuti, ine ndidalakwira akuti. Anzathu amene amalankhula chilankhulo cha Chingereza amati a problem shared is half solved. Pamene tapeza munthu ommasukira uja, timakhala ngati tapepukidwa, ndipo anzathu uja ngati timandalira, timankhulupirira, adzatithandiza vuto lathu. Komatu panopa anthu amati I don't trust anyone, sindimakhulupirira aliyense. Ndiye iweyo ngati sumakhulupirira aliyense, uganiza ngati mavuto ako ungatitse wekha. Apa tikumva mawu pamene anthu ena akuchitapo kanthu chifukwa vutolo alidziwa. Ndi aliyense adzifunse payekha kuti kodi ndili naye olo munthu mmodzi amene ndimammasukira? Kuntchito ndimapita kuja alipo mmodzi amene amadziwa za ine, amene amadziwa kumene ndimagona? Chifukwa anthutu amabisa ndi nyumba zomwe zimene amagona. Mwina chifukwa cha manyazi ndi nyumba ya maudzu, koma ndiyofunikira kumuuza nzako chifukwa utha kudzafera pa njira akakupititsa kuti. Uwauze za abale ako, ngakhala makumvetsa chisoni, ngakhala mavala masanza, abale anga ndi akuti. Chine chake chikadzachitika, adzatenga thupi lako kukalipereka kwa abale ako. Tisamakhale anthu amanyazi kapena amatama. Ayi. Ndiye pamene anthu yawa akutenga vuto lokupita nalo kwa Yesu Khristu, zikutanthauzanso pa moyo wathu kuti amene timacheza nawo, amene timayenda nawo, amene timawadalira, kodi ndi anthu amene ali ndi chikhulupiriro ndi ife chofanana, amene timakhulupirira kuti awa ndi anzathu, amene aja amatitengeradi kwa Yesu? Ambiri ife tili ndi ma friends ambiri, otitsatira ambiri, amene amapanga like mapeji athu pa Facebook, pa WhatsApp ambirimbiri. Koma mabwenzi onse aja, kodi angakwaneko awiri otitengera kwa Yesu monga adachitira anzawo a mpongozi wa Simoni kuti adamutengera kwa Yesu? Ambiri ife abwenzi amene timawanyadira, timawatamira, timawabokerera, ndi amene amatitengera kumalo olakwika,
ndi amene amatitengera ku mabwalo okaledzera, ndi amene amatitengera kuti inde tikapange zoyipazo, ndi amene amatitsogolera kuti tikabe, ndi amene amatithawitsa kwa Yesu, ndi amene amatijombetsa ku chalichi. Abale anga okondeka mwa Ambuye, chuluke ngwanjuchi umanena imene yakuluma. Tili m'mabanki ya m'midzi, inde ndizofunikira ndalama ndizofunikira. Kodi amene aja tsiku lina zitatizavuta adzatitengera kwa Ambuye Yesu? Chifukwa amene tikuti ndi agulu limodzi, awo ndi agulu, awo ndi abungwe langa, zikavuta ukadzadya ndalama zija adzakutengera ku polisi, ukadzadya ndalama zija adzakulanda katundu, ukadzadya ndalama zija adzakutulutsa mu group lawo, adzakubloka. Koma bwenzi lenileni ndi limene zikakuthina limabwera ndi moyo wake, limabwera ndi nthawi yake, limabwera ndi chuma chake nkudzakuombotsa, osati kukuyikaso m'mavuto. Ndi aliyensenso pamene pasinkhe kuti kodi bwenzi langa lija zitatizavuta atha kupulumutsa moyo wanga, kapena ndi pamene angandionetse kuti iyeyo alibe thukoloko. Tiyeni tidzisankhire bwino abwenzi pano pa dziko lapansi. Tisayiwale, poyamba tikhale anthu omasukirana ndi anthu ena kuti adziwe za moyo wathu, kumene timakhala, kumene timagwira ntchito, za abale athu, chifukwa zamawa sizidziwika. Komanso anthu amene timacheza nawo, timawalembera mameseji daily, timawayimbira mafoni daily, inde timawayendera daily, nkumamwa nawo daily. Taunguze kuti anthu amenewa amandikokera kwa Yesu, amandikokera ku chalichi. N'chifukwa chake tikuti miphakati ija musadzayiphweketse. Malimana aja ndofunikira kwambiri. Nthawi ya maliro abale athu, abwenzi athu ndi amphakati. Nthawi ya zovuta amene amatipukuta misonzi, abale athu amene timapemphera nawo miphakati, malimana, malipondo osiyanasiyana. Ambiri ife mphakati mwinaso sitimaudziwa, ambiri ife mphakati akika kukhomo kwathu mwinaso timathawa nkumapita ku mabwalo ena aja. Zili ndinu kusankha kukhala abwenzi ampongozi wa Simon Peter, kapena abwenzi amene amatikokera ku mdima. Tiyeni aliyense ndi nzake pano akhale mlonda wa m'bale wake, mlonda okuti moyo wa m'bale wake usonongeke, komanso mlonda otengera moyo kwa Ambuye Yesu Khristu. Ambuye apitirize kudalitsa mawu ake, ndipo tonse atipatse madalitso ochuluka. Mu dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.